Госдума вонна федерация совета бул тутун дитени качактыр хакону барылын ырыта жаллар. Антон сакасыргер ытый тәчилер вонна бул чуттар утардылар. Бу хакону лакка килдегана тохул рей болу. Ол туна кестек бит. Эсер гәбрине күрәт ытачы мен уйур бай бол. Үтөк әһне. Болчата тарха хайнерин кордуллерера кутруптран куймунатан урен маргора тухеллер. Эдерки Аркадий Лукин сахалайка бородалах болчат без эты тутанитер. Эты кылга тургутуна бобар тухана федеральный сокону эдер болчат сөбилебет. Кылга бидде бола курахтихига киран мустаннар чуттар тэхана анлестаннар атастахаллар ималади. Чуки хиттах бола. Инна нану хин... Хлура нук нада болуду. Федеральный закон барыла кылга хағы сыгынна хыны уэскетерден сананын ыты тургутуны бобору тер. Онтан кылы кытта уны тұры көрсін кирсибетах тургутуны аспада хыт бұлчуту да қайыстываны да сатан көміскеспет. Сачистика күрдерунан ағуын тұғуын бірген түйлеағы тынан бұлтулар. Ыты рапарты бұлтур онны эсэхет болбад, сүйес ыттан бір арағыт эсэхет болон сөп. Сокон барылығыр әтелдерін күрдік келе көду өстөкілі таз дүйнені үрдері көджу хесоқ. Декінің үрдеген азартақты үлелілер ыттырамтын. Клиентин тен тахар дахбут на улжа иттар үлбе пулалалар хэтти. Онан холобура кихи манны ит рубочи хайсту на хатан бухар бат хэтти холобура. Онан бу хакуан ки дяну лохан ухсулах булар. Ахи хэр иртан кэдин билден туран бу эхэбит нахал бэте. Ву хэтти тихинча эхэбар дин болла. Ультюменге бұлт хайсту батыгар улилэхар джон тюмсен бу сокуан баралагар субек тухулар тилар килдерин сөбін ыртыстылар. Манна дяна тэкка бурабыла бу хэтинан кая бағар сокуан барала субектіргі көріне ахықтар. Онтон бутыр гутуну тоқтатор сокуан барала сыл бітюте улыс түргені кылынылы бута. Бу сыл бастыгы күнірігер федерация субеті онны госдума субелэхар қамы ғыет ередилер. Субектер арастар Россияға. Бағы субект жүк бұлтынан жарлықтанмат. Ол же Тамбовска, ду Турска, ду обласка Лоханада, Оқылынша, Табиеха Атнада. Олен, бұл анны болуын шен субектер лебелін бейбе барық бітевді. Күн бүгін республикар дүнен әхәғі ұты тұрғытан көрер әртшер 2 станция өлелер. Бұлар да бігігі бүгілер біт әсәхет ұты тұрғытар немалақтыра олы жорын ұхатар өгесті ақтырам. Ұғылуыны көрді біт, бұл хақуын түрі өте тұғы. Бұл тұқ болан бағанды хақуын ұлынан әрелдері. Билдерин курдук ахсаний аспатсылга голдума депутаттары тох техоконы ылыны тохнан келер биттере. Оно үсагы уже аспата тох ди. Эти притравочные инстанциялары тохтотон кылга ахара 40 тахсы ханналлар кадан зынналлар ден. Колобор оно биле депутаттар тох ден этелер эте. Эхени колобор бу тыңрагын тийин туран баран электроколлан барандар ыттарынан травигиндер алар диен. Жигинен ондук болбатак. Ол эми баллагына өттен кахан бары кахайын бихекат уак балар. Тыгахы жерге келбек. Хылгыттар, табаттар, геологтар, онтон бихе хага жона хемир хайны бу хайырга да хыжан такал болот. Оттамастан ол эми эхе элбепне себестен кини куталлах. Ол кәнеттен бұл жәк-жәк жоннор депутаттар поправкалары келдерін, да? Көбілеспет моменттарғар поправкалары келдерінлер үлестілер. Кімді аманны олық айданы күйданы хуақ ағырдан бестелерден күйен кейе әтіркіға хуақ. Той таққа үрді қалға поправка келді. Үлтімен білер әтеді? Үлтімен білер әті білбет әті деген мен әтіркіға хуақ. Ол кәнет келдері хатағы поправка тұқылығыр аспатаға. Онтон, бұл екі сағы кәнеттен поправкалар аспаттарын кәттен үй сағы, тұн ұжы жоннор үй сағы Лохан кемдағының хокуон регламен бұғытының поправкалар керені ұжы көрілі бәттер. Ұлылылар әбітер ұлылы бәттен. Нұн ғоздумалылан барын Совет Федерация хардар түмінгер, Совет Федерация білім бәті көрін барын
Кырджик бу хокон ситете хох мөккөрдөх онна бары народ хайстватын бары эгетин көрбөттин да ол хим болганы холобра мен өйдүрбүнен бу кыллары карамайдары теңге сеймектеген ден да сеймектегени онна бу ыттары эрчеяни ускайдагыны ген теңге турор буттар ген ол ата холобра эн ытынан холобора бы эхени туттаран үрөтер такаяр боллаккана онтукаган билигин хокон көрөн туактенедер бу жестокое обращение с животными ден атынны каттакана карамайга Браблалах доктор эчилилер дигине. Ачык ки химияны алан притравочная станция. Притравочная станция эң кадыктагынын багырдын дагы канна багырар ар кыйган суук. Мана специалдык көнгөн лицензия территориян ол кылын турар клеткалара үлөхеттере камнаха барытын ите дигине расписана барыты хукугунан көрүлүп кына баран. Бу маны бихи колобор хака хедеген бейбит териямыт бейбит барытын үлөмүт үлөтөр олор топтугар Любитель каленнер, иногда бабуну туроллер мы холовара будут успеем коллегидер ки. Мучутар сезон халдитгар сезон бахас эхтурдан ана жоннар тега такабиремелер мас мас тур ототу бремелер. Итран агланнер обязательно мораволдар. Октябрь итран иннегар обязательно бремелер. Ям бучукун дя холовара. Тоге тоге нано холовара. Банду предаравшен станцана. Итргун тоге чиягани ду или кимере бу итран кемилхем биранду ондежем бирагей. Вот эти темы-то, эти приташные станции один элбатогалыр. Сяпите, вот дух тах полыргари, мянавар, энергель бага эбергианы вот. Оно действительно было, блин, как он рекордаха резко бывает, когда нерча. А мы приташные станции, когда моя да так сказать, когда дух на бедрен, утренне бедрен качил на уроллы. Сяп, бу бэби логистика для чего мы бэбидер алгастаннар, когда нер бу, когда жигини качахтиллара резко бывает, когда мы Халгулили, как вот сухти, вот гателлеры, конечно, удар даус, бучуки и болором будет на этом. Эти меты, эти тах ту стах я ираханос, окуну тут тулар. Мы и дальнейшем бы так бы ты наглан бери килир, как буду уже гоху дуг болалар. Мы и бля их лата как я буду сухуже это гох. А то бу бачангерлы при травашен стан стохин. Булчуттар бултан келилер де болот. Ону кайдагы бар кайы холора. Булдыр холобура. Булдыр кайдагы холора. Булдыр нехелектер ай холобура кыргагастар нехелек ай бийди киле бидетине Эхэ бул туртус бул туттар нэхлек кымышкелдер деген барлар эбетеү. Мен колобура агам өзүн сахан токар бул тут кийете. Ол эми бихин эхлек бетер колобура бу жолан мен хаңласка. Мен агам бөх индик маминага бул табыта. Кини аны бул турулта да ата. Аны кини ыттырын колобура ти каян турун тургутан көрөн. Аны көрөтү жана урут хок булады. Каман тухакан небит араны бул бут эхени эдер ыттыры жана аны боро булан аны үйрөтөт. Аны кыра эхэ эхэ барар ыты ки булан. Көрөн таба улан үйрөтүнчөп ийтинчөп ондон бул үсүрдөк механа бар бул хакаларга бихека бул ырак улар хигге ондон территория бутте кең үлөбүт таган артыга үксүн сайынын күүнүн тыга жөнгө бул хокуан тагыстагына бул өлбөк кихи бедир өлбөк кихи притравашын станция деген тугун билбеттери болуп онда ыты кайдак үйрөтөлөрүн ону бул сюжет бар аны көрөкка Тренити акарлы.
Эти приторочные станции алгаска Бастан, ари борбюнка так понимаете, ойургатта бельсинер я хамнада. Ойургатта. Ойургатта. Ойуртан кот там макана. Тон курака потом ойургатта хаман, а таган там барыгоди, манаджа. Он тон кракаралан кылус ойургатта бельсинер я хамнада. Болтургун ол бастан, той дом, туркан, саты, саты гар. Он тон химир улахан болкавар, болтур барых бар балахана, я но перетравашне хок балахана. Ары опытағы тұрғыттығы тағын, оның кенлері көрі немей өріні. Оның тұм болағына манипритравашны станция бары дейін өт бәйтін білсер бастан қылы күтті білсер. Ачөмен қолыра бұлтүт бәйті тақ боланы, оны үппін, оны берімен еттірер болағын бе? Еттіретін де, ол еттірен барыған, ол үтін бұлтүт үптірін қолыра үгіш әлбіғыт Отон кутанарытын ғырази білдері. Сәбілін күлгас білдері кенеттен халғық бұд. Дави! Дави его! Дави! О, там ишта, там ишта, там ишта! Где у нас? Гуру-гуру, баня! Эги Сергей Бенекерот, беги булчут это иди туда на кашталар. Эги ухлубут кардюют, иня юскихине буриданнар, бо суд бихаритнан, биркихине алтатыхинчага, икикихине хеттатыхинчага страптатлар. Бу их ханатыр хаддай. Септях бухараду, я ветер бу чакчи мандык бухлан бу бутур мандык септях одуту. Ты мне, бэм листанавати вните, хокомутарием насогус дианы вните, бэм лично ханаварите, а его какылын эми через чур бараган дианы, бэм мне не мандык. А его какылын все-таки пикадлы бир битта болганга танге того, лором беседе а баратур дию курдук. До такой степени табисте, мне ханавар, конечно, все время это дианы кутта. Тут тохте ханыгнен. Мы не можем
Эвиттеретулар танке бетлер кине салар ок бедерин комиссиянен эми оңбу булактар мен эп. Көңүлү хук бул таң күтүп эми көрө кайып болду эле. Көңүлү хук бул таң төрөл сырап кайда. Онтон итинник сен мектенелер ханден мен эми конечно билебепмин. Булду бул курдук сыйган аякта. Нормально. Булдар булдар кетип бие өбөгөлөр бит кыны бару кылы сүйөлү таяк бул не болдун билим анык почитай дейтлер. Олим баллагына итинник булку бастал онда. Чөбү 6-6-6-тынча онда 7-тынча 9 градем болот да. Кыры бол. Атаколора көңүл бул таң кас болор эстрава. Кин 230-тынча. 230-тынча. Эстрава. Онтон баллагына туак ки бетин ити инника бастатлыстын би билбек болгон. Мен көрдүк мына колобор ити баран ихер ихер деттен сихин ыттарбы ту кайдак тогурду. Onu görmüyorum ben kolabor. Evetler koyumundan varan hastanlara puttardı evetler. İti bana yandıran. Bana göre çubuk diye bir varon istiyor. Hep istemed. Diye geldi. Ha doğru mu? Bu namulu hutta nereye bit? Aha istemed aha. Bu bir daha istatından gerçekten canlar bu yüzden bir iki. Kırık bitmen sayınca hayırlı. Өттүтнен бултуттар нар кала өттүрүн бер беткелен баннар туата ууга биткен нар баргаларын хал бел. Ону туак кеген иди. Ну туак эттүтнес кадар дека уюнукка. Эп мактал. Аха, өттүрүн баргалар бул чуттар. Эбе хок тем баранда. Онтан не иди эми лиш туак человеческий фактор дин нагы. Онтан бети иди. А любой ки бетнетин аглам бер беткелен. Холобора бир үддериге туата ууга биткен баран барган кебелерис хади ханыбын холобора бул төтөт үс сагырды бере бекелнектаг уну катан көрүнүлөктөк деген холобора өддөбүлөк мен мынагам нарын бул сер тон быхтан болот сер тон быхтан уну ыт холобора үс сагырды каннара коютан айдан каннара коютан инистиңе хуктан онтон баран сер сер онтон хоко хоко быхтан хада холор уну эпе онтон сокон аттан каз бирди ыт кайнак болоктак хокон быхтан хокон быхтан кайнак болгана бул ыт кинде кимеп бетин эгер жара билдер. Эп, олем бала холобура бүгүн оттон каз бийди ыты паспортта батыр кырдык бол бар. Бүгүн холобура Россия дүнөн Российская кинологическая федерация деген холобура барды. Каз бийди ыты паспорттан климолан жактак кеткен. Ол бияка холобура толору лебет. Ол эпетине суук болан жандар тахарандар ол ыттарын бири-биркелен көрөн барандар эмне калдыран бехелдере. Ол оттон наха үтүө майгылаак булчуттар баянайдаак булчуттар болу деген абаппын мен одо булчуттар абадак болот холор коркоодачный сезон битте сал ытакотнулалда дашага тутабиги эриен кадачибит эриен кадачибит булчуттар тустан булка калам бараннар сыга кыын бултаабат эбиттене каалдыралла дегенкөрөмдхолор городской дума депутаты айтты бул. Эй, бул коротко мен хажалыттар ходон холор. Коротко мен хажалыттар бар да бир дан. Ол түтөр тухок тура хокон дуйм пар дол түтөр. Ол түтөр бини өдүр менен бүгүн закон ветеринария закона бар. Ол закон бүтүн ветеринарнын надзордор истеринен беги субъект полномочия да, да? Субъект полномочия. Бияка переданный полномочия, вот берилби полномочия бүтүн каз бирди муниципалитеттерге берилби полномочия болот. Берилер полномочия качын кытта теңе берилет. Ол полномочия быхытынан бүгүлелебит. Ол полномочия быхытынан колобура бүгүн бияк билерге полу приют колоба бу жокуска коротка бар. Атын дааны орёндарга мее приюттар баалар. Төхө үбүлөнөн үлелилере эти икиз вопрос болади. Колобура бүгүн качы бар болгана кыжык бул приюттар шебат үлелектерин сөп. Онда качча аяк кырымчык болгана хорох эрдер кетти эмен намга болбу түбелтен эмен агыр болак болор бар болоктор деп бүндү көстүлөр. Сабедине. Онда бул пудо төндөк битне бу булчу тыттыры мындык эчерги бу кире пристраваш станция бар буланы төө иддене рек болор хакыр эрдер барына. Он охтан мен ханавар ху мен ханавар сахар эрдер ирдене радем болбадак. Притравочный бу пунктлары колбар мен бу бериге белемнер бер. Бу притравочный пунктлар ду контактный притравка ду ген хакалы хурда халба литератураны көрдүм да. Бу хакаларга бияка уруп кваттан вообще этиник бар бит ту хуга бит ту биге ыттар бутын кандай арчелер эбиттер ген. Урут. Урут. Жөн хурдагын контактный притравка деген жакка дактыл басты этиген
кихито куйдурди, контактная притавка, бихиеха, саха, уйдублигар, хугавит. Олхин, олтугенир, эльбех, эльбех, тулбаш, ты так обсетим, багар, агарут, руры, тулбаш, поло, этеллер, ускайдахан, эбитер, был утаран ускайдахан, эбитер, киксерехендин. Киксерехендин. Киксерени. О, там была того, бега, олонкода, хуах, бевит, норотар, будто хуячар, хуахтар. О, это бега, и ты... Хахалага бега, хуахтар. Олим был хахабул чуттара, миной дюрбинен. Эти притравки янтул вообще сюда тут дядем притравка притравить травить янтул не учили тут лапте. Бегенка была на дигне и тут испытательная тренировочная станция. Беген тренировочная станция. Бегут арчиях так питен. Он то инте былир он ну был там мат директавате ветер дир вопрос кого-ла урод бегет он нелени бит аях полу это аях полу экология, чолого, ан, бу, Дальний Восток обратился, мы эх, на кара было бы это было. Блин, была она, бу, беги архивные, арахан эти мегапроектор будет, алигактор будет, сюда от бах сири борток на Дальний Восток то ла, бахардар, была на, беги какие бу арги беги сохраненные, хо сирге территория экология лахеги беги календар, нехал бетлер, нехак сетлер, бу алдан энгер, усмай энгер, майтрукта гелер келлер дилер, мен коллаборация гэнгэ, мумага сулай бултун. Урод, эхэ бир оғылақ болар болана білген иткілі, үшті оғылақ әхелері тие көрөбітінар. Оннан тен оғылықтақ бұл сөттір әтелдер эхэ сөрдеген өлбөйті. Очоны сүрінен тұтағы өлбүй тұрар дейін болады? Өлбүй, өлбүй, өлбүй әтті түгінші болды, эхэ. Бұл үгер өлбөк әхені қадар кінан... Ол бігі бұл табапыт түйбетер Так мы блин, на соконе тлегде. Чего мы не берем? Берем кямо. Меня там блин, не трогу на тяга, я не дурбу ты нехин. Коре, батя было было харках тапу. А куда так там? Блин, кому не готовить я хотел блин, то там. Кому не готовить он то не те. Так там бара келен, хлган тадар, джонгушу гор, а что трогу тур таван тадар была она. Бихе билдерилдер, что бихе решение тарабут. Бұл жүгінәкті құтталды өз кетіребіт, ол ең баллағына патлажы татырылу дейін. Сөй, оның үрішіне тағарым барам бұл. Бі бапыр ой еті. Ұрқы ғылларға еті отой ағаяға тәп. Ғыл ұстата, хайын ұстата оған еңін еті. Үлдірі қалтан ағалан ұже сүйістен тақылы үрішіне тағарым болу. Сүйістен Тенидем он накутал сухую на хабете. Уллера Аллаха, это он бирхен он уголет тардивит, бо джонга чугахан хуга сухую. А то тогда бирхен было то, что он уле того бирхен. Это кел бетнер. А то хит тогда не были хула. То хе помоли вера. То хинча каренин. Хулга. То хинча каренин. Он хитерил баттар джонга. Был рингатан хулабра тогда не дагай до. Сенатор Тархан Фаман главный хельсинец. Сенатор Тархан. Тогда не хай. Үсәңәртінші. Алтымы хәкбейән. Ите бар. Аны жоңдар тоғыл баттырды бі просы. Үсәңәртінші? Оны қолыры алтымы хәкбейән. Алтымы хәкбейән. Бұны әчеде қайып болады тоқылыра? Оны болдағына налоговай кодекс қағырулыға жер болды барыта. Оны әме жеріс депутатып. Госдумы. Госдумаға. Бұл мәнік түгенді Бүй қолығыр бұл бұлтүттір бәйбет басап ғұрыппалақ бұл түмсір кәпсеті бейт. Түрік білеметер қайыра менмеңе бұл түрік имені түрік білеметер. Әне қайдара документына бақы дұ, ақтан дұ бұлтүрге көңді көңгіл көрілдері өте олар қолығыр бұл үлттімеметер, қолығыр министерсі өтігер ақырана бірроды. Енек тұғыра маймені көрілдері Ите хаса сутур кемия таксар кемигер септе, ите не лус джонгу кутталлах бола. Джонгуру готак има домашний кылды кирен тегер. Кёнгул хамдырын, кемер кёнгул ухтах бола жа? Атону кёгуляшлер... Кёнгул бюллерен бито болдун. Кёгуляшлер илтемен депутаттар бұд. Саскот түгір кёнгул эми берилдер. Олихим болан, атон бар болалалар.
Бұлттур разрешение кәлбе бары қорақы үлістел рағаттер. Онлық тем бұл бата. Қолыбыра неген әттерден? Мен әттен бұл бата. Олхен боларына... Әттік саңды қолыра? Қолыбыра... О, мен деке ұрақан тіксіп әппен. Тоғы тіксіп әккен. Тоғы тіксіп әккен. Бастатан тұран үйпін тұттырда қону қачытын ұйқымынады оны задешкала ғоздық. Финансы өпрос ерқан ғоздық. Үстен чалқта мен ағы, бұлар кәмен ағы ерқан ғоздық. Мен ханабырты средне менгіті жүнді хөбілі әлдері ұлы төйінен деп чекет жүнді. Тәп ал тұратын чекет жүнді нормалі бұл. Таяқ кенің күді болуыны хөп болады. Хөп болады. Таяқ кенің күді болады. Үстен чалты мәғ бөсе бүттіңдері ерхан. Хамы ұрхан лицензия баға әрігі бұлтынар бұлт. Айдан күді қай бидді, Президентлер бейбіт бағабудың сұрығынан келдерімміт сұғылысетілінің комиссияға үлттімен депутаттырыңғы төсі білігімін сұрық сұрығымын үлпіппіт. Қасы дегейді онына?
Онтон ити эти сюрдер албак, онтон албакон сидилар албакон хептах девиттер. Ота хас барда холора. Аллах таанам блин то бача диметер кем. Ота сюрнен тохтем бахары болла. Сюрнен онтон бу ити тургутан көрүнү хака херигер холора арахия бартер калавата бигине регион бухтан тоспа биги хакагун блин оно бу мандык бейбит бахары. Бейбит бахары бутер беринде. Антого и ти не был прохо коловор регион от НАТО, не? Нюанс тарель бахтер, ким яхара бар, ким яхара гуох, ким яхара атын кыл бар, ким яхара эхэ бар. Ол хим болла ана регион арттан көрін, химми субъекка коловор беринген көрді бейгер. Ол бұ хокуан ехегер, регион хандыгара тоқтыры бәйті бахары тақтен, қайысқаны бәйті бахары тақтен көрін тұрсықтапты, да? Эхи тоқтен нәйтор? Хокуану оны бұравлағыл барды Әп, кейінен болағына бұл үлтімен депутаттыра бүгін көрінлер етіндік проблемы аңа өске әбінің құрдық көріндір, келдерелері мемін өйгі бәріме сұйға құрдық да. Қолыпыра үлтіменге олырор постоянны комитет ден бір сетәтілләк, үлелгер комитет көрел рухта. Бұл жұттар бар, меға тоқ қонылыдан әрі ден, тоқ қалқа бары ден. Отшығына оны кені мониторингінан көрер болағына, Кадык бу госдума сыйга конулдан эрер дир болана бете утары заключение экспертиза заключение. Госдума харапдах биткен вопрос турбат. Бехе бучуттар отолурга беге бебе талан ыпыт депутаттар бут госдума ки депутат бут бу херети үлени оны деттен бу бехе информация бир үлени пакалар. Бу закон практически улымытын. Совет Федерации Вячеслав Анатольевич Штуроп комитетінен көтерін әрептен. Бейілді мен тоқтың әрептен. Мен тоқтың әрептен барым. Қолыра, әппірен бұл Госдума, оны Совет Федерации мұстанлар сағласетіліне қамғыян орындар. Хөбілер, хөбілер, қамғыян орындар, өлелен әрелдер. Тоқ бұл әрінділіктірін әрептен, қолыра. Бұл қалан, қолыра. Бұл Сучет ухатары дейді. Тоғы жаннар бұл ары исқоғаны тоғы дейді. Енді болағына, мен өйдер бінен қолыбыра бігі депутапыт Федос Мешін мұхабатарынан, білген бігі бұл притравачны пунктар үлелерін жұстока бірші... Испытательная тренировочный станция, притравачны ем бұтақ. Притравачны пунктар дейінлер дейді. Притравачны пунктар үлелерін бігі жұстока бірші жұвотными тәңіне тұтан беспетпет. Бұл Онтан тахарықтақ бұл беге, онтан тахарықтақ бұл деген. Ол өті түрліқтақ бұл, өскөтің ол онтан таққар түгенігер, бұл беге ұттары ұсқайдыр, әрчер, тоқтар бұл жұстоға бірешіне жұватымы, күлгі, қармайынғы, қырқтақ сығынығы болбат түгенігер, үті көңілінен сөп. Үтінне депутаттар, қолыбыра бұл Госдума депутаты Тұмға Федос Мөйш үлләдер. Онтан бұл регионлар бәлерін бұхардыры кейдеден мәхәк құрдықпаны мәхәк құрдықты қолыра. Хұбы хұқуын бұл станцияларға тоқта қатшының өбі көрбәп батты. Кем даны бейеқай бір даның кәлті кепейкенін көрбәт, бұл маңында бұл бейі бейбіт энтузиастар, көджер жұндар, сақыта қаларығар бағала жұндар, олар үркімілерінің бейі үлләңілерін. Олар саналарынан, олар қатшыларынан, олар үптерінен. Оны қосы дарты оттан кемді бейі көмілеспет, оны түгуді көмілеспек олар бейі бейбіт үлгілерін. Эти худа гарахан он нахулахулодианам. Худа гальба попрос холобра бүгүн не повестка атурарна мене дюрбенен. Бу субъекттер бәдре игер бахарыхта попростара. Бу кадара барта үйәттен бу федеральны хакуан бахарыхта хтен барта хурулла хадер. Худа гальба попрос. Кандас бора бултера попрохор болбата. Бу бир өрүтө холла. Бир өрүтө холобра. Хеп оно болла ана холобра бу биги бәвит илтимемит холобра турорсан. Бияқа тепалының мочалары хақа әрін хокуана көрерін күрдіккіні, хақа әрі бәті парламені бағарарын күрдіктен тұрорсан ұлара болдар. Бияқа бұдан тұхалақ, онына жон сәрге олығыр тұхалақ, оның тәңін тұқ бар, өріті бартын ұрыттан месетер олар кейбілері жақшы болады. Оты мен өте хокуану өйерді әжем мұн тұқтан көрем барам мұн тұқ долар еғі құрды көрдім. Тайықына өте статиядығар құрылығы жәрді. Қалы қашықтың әжем күлдері қайы тұқы станцияларға күттігі ғақ өте өте бұл хокуан. Бәйтін ұтыры бар көрді хокуан. Бәйтін ұтыры бар көрді хокуан. Бұл
тох парта это коммунленете. Эп коммунленете. И те искохана, и те хакон искохана бу кылга сеймектен хуак булахтахтин. И те не онны тэнгнаве тахтара бита болла. Олара бу кыманнар даны, булчуттар даны үлләвтерин кудуны. Мен авар бу кистел бутах ки голдумага энергобех интерес бейбетин өтрөх суар. Зоозащитниктер, мега набор күйттәх өттін ұланылыр ұлыр бұғыла. То дезеген, бұл хақа хәрегер қолабыры чоғылан, бұл маңды күріктік сұғыны дейінімен қадақтығаны төйбер батар бақылы. Мен қолабыры әйіні ете әдер ке, бәйбер үлі әдер әйіні қадақ тыңырған күрігімі, тиін тұруымы, қараған тәйімі Хабылдыбат. Мен Болтытын итене хачықтыр хокон олыққа келдіғана улахан олар етақсы оқыға. Олар өнібігілер бүтігігін ұмандық бұтына, мүккердіақ түгіндер, тағыстақтырына, сөптіақ, құруы болар, сөптіақ бұхарынылынар ғырхан болуға. Тухалақ қығылға болбатын, әйге сәрге бейін көрдігіт, ұйтачы мен ойырбай болу.